Hoi zämme. Ich verzähle euch hüt G'schicht vo de kliine Raupe Nimmersatt. G'schribe het die G'schicht de Eric Carle. Im Mondlicht isch es kliises Eili uf emene Blatt gläge. Wo am ene Sunntigmorge die warm Sonne ufgstande isch, isch us'm Ei papp en kliini und sehr hungrigi Raupe cho. Sie het so fest Hunger gha, dass sie sich grad ufe Wäg gmacht het, um Esse z sueche. Am Määndig het sie sich dur en Öpfel gässe. Aber sie het immer no Hunger gha. Am Ziischtig het sie sich dur zwei Bire gässe. Aber sie het immer no Hunger gha. Am Mittwoch het sie sich dur drüü Pflümli gässe. Aber sie het immer no Hunger gha. Am Dunnschtig het sie sich dur vier Erdbeeri gässe. Aber sie het immer no Hunger gha. Am Friitig het sie sich dur füüf Orange gässe. Aber sie het au immer no Hunger gha. Am Samschtig het sie sich dur ne Stuck Schoggikueche, ei Chugele Glasse, ei Essiggurke, eis Stuck Schwiizer Käs, ei Schiibe Salami, ei Schleckstängel, eis Stuck Kriesikueche, ei Wurscht, eis Chüechle und eis Stuck Wassermelone gässe. I dere Nacht het sie fest Buuchweh übercho. Am nächste Tag isch de wieder Sunntig gsi. D'Raupe het sich dur eis feins, grüens Blatt gässe. Dann isch ihre viel besser gange. Jetzt het sie nümme Hunger gha und sie isch au nümme eso kli gsi. Sie isch gross und chugelirund gsi. Sie het sich es Häusli, en Kokon baue und isch für mehr als 2 Woche dette inne blube. Dann het sie es Loch in Kokon gmacht, het sich usebugsiert und isch en wunderschöne Schmetterling worde. Das isch G'schicht vo de kliine Raupe Nimmersatt gsi. Ich hoffe, sie het euch gfalle. Bis gli wieder. Tschüss!